fields of green, red roses too, I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Nazywam się Drozdowski. Witam Państwa serdecznie z Haiti. Dziś jest 9 września, czyli imieniny miesiąca. Znajdujemy się na głównym placu stolicy tego kraju, Port-au-Prince. Tuż obok widzimy symbol uzyskania wolności przez Haitańczyków w walce z kolonizatorami francuskimi. Ta walka rozpoczęła się w roku 1802, kiedy traktowani bardzo źle pracownicy, a w zasadzie niewolnicy pracujący na plantacjach francuskich zbuntowali się i postanowili wywalczyć wolność dla siebie, dla swojego kraju. A mieli ogromną motywację do walki. Raz, że chcieli odzyskać niepodległość, dwa, że wiedzieli, że gdy przegrają, zostaną po prostu zamordowani. Plan francuski prawdę był taki: należy tych niewolników zlikwidować niepokornych i zaimportować, może złe słowo, ale taka jest prawda, i przywieźć kolejnych niewolników z Afryki. Distance. Prêt fixe. Distance. Prêt fixe. Pour le salut 1. Commandez-vous. Ce matin nous allons chanter la première sortie, chanter la dessalinée. Pour les arrêts, Pour les pays. la loi point de tête, du ça au semaine. Marchons unis, marchons unis. Après 3, 4. Le pays, les ancêtres, marchons unis, marchons unis. La loi point de tête, du sol au semaine. Marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons Unis pour le pays, pour les ancêtres. 2. Laudetur Jesus Christus, dear Father Pascal. Greetings from Poland, from the country of grandfathers of many of your parishioners in Casale. My friend, Mr. Christopher Szybiński, told me about your work in the parish of Casale. I have seen pictures and movies showing life in Casale. Father, you are working for and with wonderful children who learn Polish songs and dances. As you know from Christopher, that I have been working for disabled children. If there are some handicapped children in Casale, if yes, please let me know what we can do for these children. Please pass my best wishes to all your parishioners, and especially to children and youth. I wish you, Father, many special graces from our Lord Jesus Christ and the special protection of Our Lady
Mother of the Eucharist. At the end of this message, I would like to encourage you to establish perpetual adoration in your parish, perpetual adoration of Eucharistic Jesus in parish in Casale. I assure you, Father, since the Blessed Sacrament will be adored day and night, all parishioners will experience many changes and conversions. Perpetual adoration might become a great event in Casale for the glory of God and happiness of all people. Thanks to kindness of Mr. Szybiński, I sent you the picture of Merciful Jesus as originally was painted in Wilno, and also some copies for children. They may learn in Polish. Father, may our Eucharistic Lord be with you. Jeudi, nous dans l'église Casale, qui a un patron qui c'est Saint-Michel. Nous avec révérend Père Pascal. Nous félicitons pour belle l'église ça. Ensuite nous te suivons une belle messe jeudi. Tout les fidèles étaient comme si enthousiasmés. Nous t'avons posé quelques petites questions qui ont rapport avec situation zone l'église là d'une manière générale. Avant tout, nous t'avons juste comme si présenté. Ensuite, pour parler nous un peu de l'église là, tout ça. Bon, non pas c'est Pascal Renoncourt, missionnaire clarétin, et côté nous présents par ici, et vers l'année, si je ne me pas trompé, 99-2000. Et on te parlé de situation zone. Nous tout nous constatons c'est une zone qui a fait effort pour les capables de joindre et progrès. Ancien non pape non Jean-Paul II. Nous connaissons une place devant une paroisse, c'est lui-même qui baille beauté, c'est lui-même qui mettait vie. Et toute activité culturelle et spirituelle. Ok. Qu'on y a, nous en grotte. Et nous sommes capables de dire, dans le pays, nous reconnaissons comme Vierge Noire, Notre-Dame. C'est tout. Et nous connaissons que l'apparition, c'est en Pologne. It's a big blessing. Et avec nous-mêmes, par ici, dans Casale. To have the Polish people from Poland Nous déjà dit tout le monde. Nous déjà dit tout le monde qui a bonne participation. And thank you for being here, everybody. Thank you for being here. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. And may the Lord bless you. Par notre Sauveur Jésus-Christ. In Jesus' name. Amen. Amen.
Oczkopla polski wsi, jak długo w serca noci. Oczkopla miłości, tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut. Zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut. Zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Tyle razy pragnęło Ci, tyle razy umiłują Pan, aby zawsze dzień dochodzi, a dziś brata nabija brak. Beznadziejnie gasła w nas. Zawołałeś, żeby stąpił Boży Duch i apatii pajęczyny strząsnął czas. Zakiełkował solidarnych wielki ruch. Porywałeś nam słowa tego dnia i ze strachu w myśli dziurze strachem skrót. Wiem, że mała Cię w niejednym oku łza, kiedy wszyscy wołaliśmy z całej siły. Z nami. Moja mama to się o mnie strasznie bała. Podróż wielka, a córeczka taka mała. Przyszła ze mną na lotnisko i usiadła nad walizką, a ja wtedy do mamusi powiedziałam: Moja mama to się mocno bała. Podróż wielka, a córeczka taka mała. Przyszła ze mną na lotnisko i usiadła nad walizką, wtedy do mamusi powiedziałam: ja mam ciocię w samolocie, ho ho, i wujaszka dla mnie podróż przez ocean, tylko to jest flaszka. Ja mam ciocię w samolocie, ho ho, i wujaszka dla mnie podróż przez ocean, ho ho, to jest flaszka dla mnie samolocie, ho ho, i wujaszka dla mnie podróż przez ocean, Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
applaudissez-moi, applaudissez-moi, applaudissez, applaudissez, applaudissez. Dzień dobry, Wisław Toma. Mam na imię. Dzień dobry. Mam na imię. Dzień dobry, Jestem z Haiti. Dzień dobry, Wisław Toma. Jestem Haiti. Okay, well done. Brawo, brawo. Brawo. Dzień dobry, Lublin. Jestem Haiti. Dzień dobry, mam na imię Pierdzielika. Jestem Haiti. Dzień dobry, mam na imię Xavier Chesney. Jestem Haiti. Mesdames, Messieurs, bonjour. Moi, c'est Dérismond Meusius Rubens, le directeur principal de l'école mixte réparateur des brèches. Alors, comme... Vamos,
Bonjour, je suis Exarus Milora. Je suis élève de la 6e année fondamentale à l'école mixte réparateur des Brèches. Et ça, c'est ma présentation. C'est moi qui l'ai dessinée. Merci. Bonjour, je m'appelle Louben Xavier. Je fais la 6e année fondamentale à l'institution école mixte réparateur des Brèches. Ça, c'est ma présentation. Je l'ai dessinée. Merci. Bonjour, moi je suis Bello Mackenzie. Je suis élève de la 8e année fondamentale à l'école mixte réparateur des Brèches. C'est ma présentation. C'est moi qui l'ai dessinée. Cet œuf, c'est tout. Bonjour, aujourd'hui je suis très contente de présenter de faire ma présentation. On me nomme Edmond Darmali. Comme vous le voyez, je colorie un œuf de mes couleurs préférées. Je fais la 6e année fondamentale à l'institution école mixte réparateur des Brèches, comme vous le savez déjà. Merci. Bonjour, je suis Pierre-Rose Darveline. J'ai 11 ans. Je suis élève de la 6e année fondamentale à l'institution école mixte réparateur des Brèches. Comme vous le savez déjà, cet œuf, c'est moi qui l'a coloré avec mes couleurs préférées. C'est tout. Bonjour, aujourd'hui je suis très contente de me présenter. Je m'appelle Mishna Signé, j'habite à Casal. Je suis élève de la 7e année fondamentale. Je suis une étudiante de la vidéographie. Ça, c'est ma présentation. Merci. Bravo. Bonjour, je suis Abida Lichal et je suis l'une des étudiantes de cette école. Et je colore chez eux juste. Bonjour, je m'appelle Pierre Jenica, je suis l'élève de la 9e année fondamentale, j'ai 14 ans, je colore mon œuf comme les couleurs de mon maillot. Merci. Je suis Delciani Audin. J'ai fait cette présentation parce que j'aime la nature, j'aime la mer. C'est une histoire d'une petite poisson qui s'amuse avec les autres. Elle s'amuse très bien et moi-même je l'avais vue dans un documentaire et après je vais le faire, le décrire. Donc ça c'est ma présentation. Merci. Je m'appelle Maranatha Lérismé. Ça, c'est mon dessin. J'imagine qu'il y a des petits poissons dans la mer et aussi un gros poisson qui nage et qui saute, qui s'amuse beaucoup. Et j'imagine que je vais le faire et je vais le faire. Merci. Le plaisir est à moi de vous présenter mon imagination. Mon imagination, c'était de décrire des poissons.
des poissons qui sautent et plonger à nouveau dans l'eau. J'étais très contente de vous décrire, de vous présenter mon imagination. Merci. Je suis très contente de vous présenter mon imagination. Mon imagination, c'est de faire une maison qui a une route qui passe. Après, on voit une rivière. On voit 2 arbres à côté de cette maison. Et puis, on voit des nuages dans le ciel. J'étais très contente de vous présenter mon imagination. Merci. Yes. Are you ready, Christopher? I'm ready. En amour, la loi, c'est comme à la guerre. E vamos atualizar essa um pouco. Para ver como foram tornando devagar e então desses graus. And it translated by the Rubens in this one of your notebook. No. It's your notebook, write of them after you read the question. Believe me, this is not very attractive. No, because I think so when the children start to walking, this is not attractive. They become better. That's right. Abrir esse ponto, você pode começar a você vai pagar aqui facilita a verdade. Conhecendo o que está fazendo e como tudo está acontecendo, usar. Então vai começar a trabalhar o que vai levar, vai fazer. Vai ser o que passa. O especial de treinamento de atribuições. Que está na juego, suka rude, koto esposana, bio salsa.
aż do gwiazd. Gawęda na słońce i na deszcz, na szczery wiatr i na piąty deszcz. Na małych i dużych marzeń czas i na podróż aż do gwiazd. Hopla, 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 mocno z nami chociaż jeden raz. Hopla, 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 aż do samych gwiazd. Od zerówki do matury cały czas przyglądają nam się z góry i aufas, tak się martwią, co z nas będzie, a my w tańcu, a my w pędzie i już jakby trochę bliżej gwiazd. Gawęda na słońce i na deszcz, na cztery wiatry i na piąty deszcz, na małych i dużych marzeń czas i na podróż aż do gwiazd. Gawęda na słońce i na deszcz, na cztery wiatry i na piąty deszcz, na małych i dużych marzeń czas i na podróż aż do gwiazd. Hopla, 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 mocno z nami chociaż jeden raz. Hopla, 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 aż do samych gwiazd. Hopla, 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 la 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 la. Hopla, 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 aż do samych gwiazd. Mesdames, nègres, venez m'aider nous. Nous avons un chat pour nègres. Et ça nous prend un zam et puis nous camper dedans. Nous pas courir. Et peut-être ça nous dit nègres. Maman petite qui besoin petit yo voir petit yo aller mais nous même n'a prêté là. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. To, co ma, to radość najpiękniejszy lat. To, co ma, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co ma, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara.
Ile zapasów klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścielą kurz, babarego lata wąką się. Jestem wiatrem, śpiewam wiatr, jestem łąką, trawi szłem, jak biały jak, nieznany przyjdę dzień. To, co mam, to radość najpiękniejszy lat. To, co mam, to serce, które jeszcze ma wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. To, co mam, to radość najpiękniejszy lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Witam Państwa serdecznie z Haiti. Dziś jest 9 września, czyli imieniny miesiąca. Znajdujemy się na głównym placu stolicy tego kraju, Port-au-Prince. Tuż obok widzimy symbol uzyskania wolności przez Haitańczyków w walce z kolonizatorami francuskimi. Ta walka rozpoczęła się w roku 1802, kiedy traktowani bardzo źle pracownicy, a w zasadzie niewolnicy pracujący na plantacjach francuskich zbuntowali się i postanowili wywalczyć wolność dla siebie, dla swojego kraju. A mieli ogromną motywację do walki. Raz, że chcieli odzyskać niepodległość, dwa, że wiedzieli, że gdy przegrają, zostaną po prostu zamordowani. Plan francuski prawdę był taki: należy tych niewolników zlikwidować niepokornych i zaimportować, może złe słowo, ale taka jest prawda, i przywieźć kolejnych niewolników z Afryki. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnem mi uciekał.